Corona Fireball. CRL on the other gray right there. Corona Fireball running a big one in the middle from the outside. Granite Party Time trying to come up. Want to fly Jesse, not doing it tonight. Corona Fireball taking the lead. CRL at Corona Fireball in an upset. Aperta cego do bem, aqui com o Ovdesis Corona Win, atenção! Aqui por fora desse meio terra, Merrere, por meio de Power Corona Win, é Power Corona Win, é pela baliza de número 4!